Cando queiras, Pulpiño. A Coruña rabuña e respira. China, Xapón, Corea, Labaño, canto se canta na casa. Polo Nadal berramos na venta, neno, el son do Katanga. Todas, China, Xapón, Corea, Labaño, canto se canta na casa. Polo Nadal berramos na venta, nena, el son do la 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 la. Polo Nadal berramos na venta, nena, el son de Katanga. Pero a Coruña non é unha cidade, é un universo. Cada barrio é un mundo, e non son do Katanga, son de Monte Alto. En Monte Alto temos o Club do Mar, para tomar o baño, temos o Cárcere, o cemiterio, temos o Antroido da Rúa da Torre, e querémolo compartir. A Torre e o Talego, Papagayo, cemiterio, viva a tribu dos choqueiros. Para tomar o baño, Club do Mar de San Amaro, neno, son de Monte Alto, veña. A Torre e o Talego, Papagayo, cemiterio, viva a tribu dos choqueiros. Para tomar o baño, Club do Mar de San Amaro, nena, son de Monte Alto. Ese coro vai la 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 la. Distancia de seguridade, la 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 la. Para tomar o baño, Club do Mar de San Amaro, neno, son de Monte Alto. En esta idea central, a Coruña, cidade barco, a Coruña, un universo. E dentro dese universo coruñento temos unha expresión para expresar a felicidade total. Pulpiño, cando tes moita sorte, cando te pasa algo extraordinario, como decimos? Fantástico. Mellor aínda. Grelo, no. Aí está. Cando pasa algo realmente extraordinario decimos, cando tes moita sorte decimos, neno, tremendo grelo. Outra vez. Neno, tremendo grelo. Eu son dos mallos, son de Labaño, son da Gaiteira, son de Castrillón, Polagra, por Monelos, universo coruñento, neno, tremendo grelo. Eu son da Agra, son de Labaño, son da Gaiteira, son de Castrillón, Polagra, por Monelos, universo coruñento, neno, tremendo grelo. Veña agora a última. La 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 la. La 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 la. Guayabito. La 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 la. Neno, tremendo grelo. Universo coruñento. Esto no es